In later times kacheube ze, Jisu Khrista lungkeu gaibe gene, pa wangkeu dai rabe, chipau lung kakge wang rabe, pat rabe, ze rang lei, zu lei. Pau ziegene chau gumme, so question kena, keneime kau tatme lam ge anui ne, pi sang mai rabe zene. Chau gum kau ne keneime sau ra lau. Lei. First question. Second question zene, Jisu Khrista ze kelingsing gene nnum lume leine, nnum lume, Jisu ze sau dai lu mei? Chibe question kena anui pi ra tew lei. Ze chau gum kune keneibe sau ra lau, chau gum kune Jisu Khrista ze sau lu ze tat dai ra lau. Chibe lam ge, Hebrew chapter 3 verse 12 ne rangbe ze, unbelieving heart. Nnum makme lung. Nnum makme bau, Jisu Khrista ze nnum makme bau. Christian tew ze, penui lung sing gene, sang sing gene, ling sing gene, Jisu Khrista ze nnum makme. Kedeiperei gu, heura hang ziegene mei, kedeiperei gu, hezi tat neibe, na kechârangkâng pui ngaube ziegene mei, zene penui puipeu ne tew bambe ziegene tew ze bamme. Chirunne mak ze, penui nâume, penui napeume, tew ze bambe ziegene tew ze bamme, pe ziegene tew ze bamme. Chigum ramme ne, keneibe, Jisu Khrista ze, Jisu Khrista ge keneibe sau gu lei ze rang lei. Penui ze â, Jisu Khrista gu gutbe, Jisu Khrista gu providence. Jisu Khrista gu kela ze, penui lung sing gene, penui pechuaipat ze, pegutpat ze, Jisu Khrista nai relationship kai gai lu makbe ziegene penui kau tat dai gu lei chu lei. Zene pa kenabe question zene, can a true believers depart from the faith in Christ? Chu lei. Jisu Khrista ze pelingsing gene nnum lume, Jisu sau dai gu mei? This is a big question. Aize question kedibe kat te lei. Philippi 1 gu 6 gene raibe ze, zai ningnui dage tâ keyibe ngua tâtewpeu, Hera ne Jisu Khrista gu tingnaimikpui riâ ngua tâtew ’nsang gai gu lei be ya nnum lei chu lei. Anui Zeme Bible gene Paul gene rang ze, anui je keneibe ge nguachu gaibe, keneibe ge ngua gaibe, Hera, Herui ne anui je peting, Jisu Khrista gu peting wangchang ge mai kechangbe wangchang lei ze, Jisu pa nnum lei ze lei anui Zeme Bible ne, ane English Bible ga confident. Paul ne rang ze, being confident of this, that who began a good work in you will carry it on to the completion until the day of Jesus Christ. Ze lei. Anui je Jisu Khrista nai anui je ngua hau gaibe, Hera Herui ne anui je Jisu Khrista wang dai lu ting kechangbe anui du wangchang lu lei ze lei. Suppose ziegene, i ne gu interpretation ge, Jisu Khrista gu gut chi lume, gut yibe, Jisu gu ka'nggiabe, zene Jisu Khrista dagene anui hangge ngaupui makbe ka'nggiabe i ne kela ngaube ze, gut chi sing lu ze pechuipat te Jisu Khrista ne relationship build tew mi lu kau. Sau dai ra mak lei. Jisu Khrista gene tat dai ra mak lei. Pelama Jisu Khrista gu gut yibe ze, kedabe yibe kedeiperei ge, kedabe kedeiperei ne offer tewbe, mâ keyibe saube, i ka'ntewbe, i ka'ngkeube, ngaube ziegene. Mak dizai â Jisu Khrista gu keyibe ze, chi lu, pegut lu, tau lu ze, sau dizai na, Jisu Khrista ze, Hera mak lei. Chira, chi pui de lei. Pelama, he can be just a religious leader. Meram Buddha gum ze, Buddhistme gu hera se, pungpatpeu, Gautama Buddha gum ze, zermak ze, Muhammad, Muslimme gu hera se pungwangpeu, hera se kecham kechambe pungwangbe, pungpatbe, pungchube. Nai nzua de lei, si lei. Pelama Jisu Khrista dage i ka'ngkeube, Gabe gum tau lei zene. Kane Jisu Khrista gu pegut yibe ze, meramme dagene i kangkeube, ngkeukiabe, anui ngaube ziegene, Jisu Khrista du, anui lau sing gene tau lu na, anui ngin dai ra mak lei. Chipau ziegene anui namai ge, anui karune question tew gai rabe. Anui Jisu Khrista ne anui lungchang sing ze, Jisu Khrista dage anui gu relationship kai ze la mei, anui ngua kangkat tew ze la mei, chibe anui question tew gai ke lei. Or are we doubting on God? Anui Jisu Khrista ze, Hera ze anui num sia ze la ri mei. Zene Bible ge ketei ze bambe, anui Bible du question tew ze num sia ze la ri mei. Anui karunne anui du, anui keting ge examine tew ke lei. Pelama Jisu Khrista du kanumbe, lungsang sing ne peling sing ne kanumbe, Hera ki wang ze heleu tew gaibe ne wangchang mak lei. Kanu puipeume ruage ngua teri gaibe ne wangchang mak lei. Kagene, mai nsangme mi keringbe, mi keringbe, tinai mipui nsang dege Jisu Khrista ge anui pe gu hingnam, zene pe gu, anui gu relationship, wa kangkat tewbe ze anui wangchang ze anui sui ze la mei. Zene kechuipat ze la mei. Chize anui, chizene Jisu Khrista gu kanumbe puipeu, lungsang sing ne peling sing ne kanumbe, a true believers, chine wangchang gu lei. Anui Khrista du kanumbe, Jisu Khrista du kanumbe, with repentance. Anui lung heli lu ze. Anui lung heli lu ze. Anui lung sing gene anui suibe chi lu. Zene Jisu Khrista gu kanzeibe, Jisu Khrista kaherabe ze anui chi lu ze. Anui gu commitment, anui gu confession, peipat ze, Jisu Khrista dage wangbe ne chine, chipau zene true believers a chang lei ze lei. Chipau ziegene anui haimena, ching ze bam dau bui, na ze bam dau bui, leu lu ze anui, kanumbe puipeume leine, i ne namai tingchuage question tew, anui karunne anui chu examine tew rabe nei za, nang nai i, Jisu Khrista dage, anui gu relationship ze, sangsing ne pegutpat ze anui, ching ze nta ze bua ze la mei zebe, anui runne anui du question tew gai ke lei. Zene pakenabe, pakenabe, di gai da rabe zene, nature, character or nature of the false teachers. Mâ ketei maume telung, anui pi sa mai lei. Aige ra gaibe ze, kechuabe herui ze lei. Commentators kecham cham ne rang ze, kechuabe herui ze, false teachers, mâ ketei maume ram de rang lei. Penui ne kaketeibe za, penui gu mâ kaketeibe ze, Hera siabe gu mâ ketei diabe, ze lei, anui ze Bible gene. Anui, penui gu influence, penui gu teachings, ne penui gu source of knowledge, zebe, penui gu kaketeibe gu source za, not from Christ. Jisu Khrista gene makbe, kagene Hera siabe gene, Hera siabe gu kaningchingbe, zene Hera siabe gu influence gene penui ketei u lei zene. Zene penui telung ze, kaheratbe lunglim pungme, zene. Kaheratbe lunglim pungme, hela ga, kenei tak tew, penui gu message lei ze, sara ga da ku, penui keneibe tak ze, penui hera hela gene liabe tak ze, kagene penui lungge, helunglim pung ze, herat lung, herat gene penui lung, limpung ze bamme. Chigumme ramme zene, anui ze, kenume puipeume ze, dui kau gu, chua kau gu lei ze chu lei. Zene penui gu kaningchingbe, penui gu kaningbe ze, mâ kaningbe ze, nda dime, ndam dime, chu lei. Share with their conscience will be shared with a hot iron, chu lei. Anui gu Zeme Bible ne rau chang da, kane, English Bible ne rau aibe ze, penui gu tradition ge, hekau ne du, penui gu sign zene, penui gu mark, rau hangge, tew zene, hegei, ru tew lu zene, penui, chi a penui gei ge ’nda da lei se lei. Chipau ’nda gai, ’nda gai, lu tei ge ’nda lei. Pau zene, chipau ’nda gaibe changge chipau ge tew lei ze ta de penui gu ze, ruchat ni lu. Penui gei ze, hela gu ruchat ni bi dege, penui gu painting kai lei ze penui tew ta di kau. Zene ’ndam dime, ’nda dime. Mâ du tew tew ta da, kacheu du rang lei. Pau ziegene, penui gu, kan mak kaningbe za a, Hera du lei ze hing ta de lei. Kedeiperei gu heura hang ziegene, zene penui gu, penui wangchangbe, tew neibe ziegene, Hera sam lei ze ’nzai ta du lei zu lei. Chize mâ ketei maume ketei kapuime ram ze. Chipau ziegene, ine, anui gu context ge, anui gu society ge, aigumbe, hena hena tew ze, ngau mak lu gu, kane kedeiperei ge pat ze bambe, anui ngau chi ze lam de lei. False teachers me, mâ ketei maume ramme, ketei kangpuime ramme. Anui kat keu dezaine, Keraibe Timothy, rom dai, dum, chumbe ne kekeu dezaine, mâ ketei maume ze, aige ngkeu ne rabe za, tewsakbe, zene, kumeibe, kelak tewbe lam ge, mâ ketei maume rang lei. Kagene anui gu society ge namai â ne, tewsakbe, kelak tewbe ram, kelak tewbe lam runne mak ze, anui gu kedeiperei ge ngau ze bam ze. False teachers me, anui hangge, kecham kechambe, human rights point of view gene, attack tew wang ramme, abortion gu lei da, divorce, zermak ze na gay marriage, wangbe ramme, zene same sex marriage wangbe ramme, aigum ramme, herakiangna ge anui, make, make, make ge anui dage lei wangchang da lei. Aigum ramme ze influence tew zumbe, ngka West ge, Western country ge ngau ze bambe, anui ne sa ze bam de lei. Leu lu ze, anui ne nting mak de ze na, anui dage du aigumbe. Mâ ketei maume ramme, kedeiperei gu, human rights point of view gene penui gu view lei ze, solid tewbe sang de lei. Kagene anui herakiangna hangge sapkhungbe, zene herakiangna ze, herakiangname sapkhung ze rabe ting, anui dage lei wangchang de lei. Pau ziegene anui, i ne neu gai nebe zene, namai, anui haimena, suage ge kena mepui peume, miram miram herakiangna ge, aigumbe wang rabe gene anui nting ze la mei. Pin to, pin de lu ze, pin to lu ze, anui keda ze la mei. Herakiangna gu foundation, anui gu kanumbe pi bang ze anui teleu ntip ze la mei. Chibe i ne question tew ne. Aigumbe tew gai lu bam ze na, i de lei, anui Hera dage gut na de lei, gut nchuk de lei. Kagene i ne, kekieme anui gu society ge, ngaube nchat ze. Kedeiperei ge, churchme kelum dezaine, officersme hangge kelum kie gu, officerme kekie pa hangge kelum kie gu, mename le chichi ra hangge kelum kie gu. Zene church ge, peize, kechi ningching officersme, zene government sector ge du, kau kau sector ge du, development hanggene anui kelum kie ze kelum du ngau lei. Zene anui gu focus ze, kelak ke lei de da, anui pebang kie ze pe ngau lei. Anui gu mena tu lei ze, lesu ketei a lang ai lei ge lei, secular degree, secular education lu ra hang ziegene kieme anui lang tat bam lei. Kagene anui herakiangna ge, anui gu foundation, anui gu faith, anui kanumbe pi bang, tew ntip ra hangge anui reka ncham sang ze reka lei. Anui ne ngau zumbe, anui gu church experience le, anui gu society, anui gu context gu experience ge, herakiangna silver jubilee lei du da, golden jubilee lei du da, platinum jubilee lei du da, kane herakiangna ge officersme, church officers, spiritual officers, meramme, kecham ze bambe. Herakiangna ge, herasam ketei ra hangge anui lang cham sang ze lang ze bambe, ramme anui ngau lei. Herakiangna ge, platinum jubilee lui lu, golden jubilee lui lu, officers ma ting, government sector gu officers meramme, kane, herakiangna gu officers ramme ga ze. Spiritual officers ramme ga ze. Zeu ze officers government gu zene, kedeiperei gu kau gu mei, kadingching ramme ne herakiangna gu pastor ze tei nrui ze. Le chak ta kai, chak kai ze, tei nrui ze bam ramme ze, anui gu herakiangna ge, aigumbe gu context ge anui bam di ze na, herakiangna ze anui sam tu hang ra, anui gu future ze, pa ta de lei. Book kat, kene kat daube, The Third Education Revolution ze lei. Vishal Mangalwadi, pa ne raw aibe. Pe gu purpose zene secular education gu error pa ne chatbe lei. Kedeiperei ge ziemmena kaning secular university ram ge, kaning ningching ra ketei ai, ningchi ra ketei ai, kelak i ra ketei ai, kagene ziemmena i ra hangge ketei makbe. Pau ziegene ningching da, penui ne kau kau mei chambe ta lu lei ze, chipau, chigum ramme ne kedeiperei ze, tew nsia wang kedaibe. Maube ziegene, pe gu, aipau book ge, penui gu, penui gu, David Marshall ne, Vishal Mangalwadi ne, penui gu research ge propose tew ze, holistic education pei ra. Churchme ne holistic education pei ra lei ze lei. Not only spiritual, but morally, ethically. Anui education, churchme gu ministry expand te rabe ze, churchme gu focus ze. Herui se sang herui hang lu na anui, pi ze, pi mak ka, kagene, anui gu church ze holistic education. Mata leine overall, pi ze society gu issue du deal tew ra lei zu lei, zene, ziemmena, kedeiperei ge, ziemmena expose tew sang di ze ka, na gu context ka ni environment ge, environment ze, America ge pat ze bambe, zene kau kau pat ze bambe, anui hena zena lung kaheruabe ze, lung helak ting bam ziegene, gu ideology, anui dage influence tew de lei ze, pelane kecham kechambe wang ziegene, church ze, aigum ramme issue tackle tew ra hangge, deal tew ra hang ziegene, holistic education pei ra lei ze lei. Pau ziegene i ne challenge tew wai neibe, i ne kecheu wai neibe za, namai, anui ram, anui Zeme ram, herakiangname ramme, ge wang herua gaibe, wang herua gai la leibe num lei. Pau ziegene i ne challenge tew wai neibe za, anui, kedeiperei si hang runne mak ze, kane herakiangna ge anui well trained tew lu gu ramme, theologically trained tew lu gu ramme, sound doctrine, anui herakiangna ge nam nam du teleu ze, peichu mak ti ze na, anui teleu wang lak tibe ting, teleu pang lak tibe ting, anui dage wangchang de lei. Pau ziegene, i ne, a gu concern tew zu bambe, milung lei zu bambe ze, herakiangna kedi, kedi pung di, ka centenary lei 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 da, kagene, theologically doctorate de kau. Tewmi zun ze tew lu kau college anui Zeme ruage ga lei. Herakiangna kecham kechambe kum ringeu heraki building ting lei ze, theologically trained tew lu kau pastor. Nchui singbe, zene Sunday school gu teacher du, youth department gu du, women society gu du, men society gu du, kau kau gu department gu, church gu department gu la mei. Chigum ramme ge well trained tew lu gu ramme ne nsi dezaine, herakiangna za samping ge samting ze bam lei be ne num lei. Pau ziegene anui kau mak kesuage, anui hangge peting ri ma re lei, zu ma re lei. Mak dizai a Western country ge na, heraki kedi kedibe, zau zaube ki chang ngai di bambe, bar chang ngai zi bambe, club chang ngai zi bam, bam gum ze, anui ram ge lei wangchang de lei. Pau ziegene, chigum ramme anui ngau ze bambe, ze chuna anui nting lu ze, anui gu church gu foundation, ze anui tewntip ze, bam ki lei be ne kecheu lei. Nanu mai gu rasam ze i expose le tew ncham ze, chu ze, text ge deal tew ncham ze lu ze, a gu concern, i ne rasam bam ze apau, Keraibe Timothy 4 gu 1 gene 2 gene lu ta lu ze, a gu concern herakiangname hangge mi, aize keki bam gu mei, aize anui tew ra hangge nang gu mei, kachibe i ne, niu ge wang aize bambe ze NBC ge kanu pui pei leine dage i ne, aize tingchu ge kecheu wai nei de lei.